I temɣart anda? Iḥ kan ad nḥewweṣ. Axra yemma, ça va, amek tiliḍ, bxir? Ça va. Axaṭer mi walaɣ lmeḍbex nnan-d akka ssewwayen aɣrum. Dɣa yenna-d uqcic-agi tella amek i tecfa-d tessewway dinna. Din i nezdeɣ zik. Din i zedɣen, d taddart-nni taqdimt. Ula d ccahid-agi din i yewweḍ Ǧaɛfar. Atta la rentrée tura. Dagi i yenɣa ɛemmi, un caporal-chef. Dagi. Dagi juste i yenɣa. Plaque-agi. Yernu ur nessin ara taplakt-ya. Awrid. Awi-d, awi-d ad d-nsew tamtunt. Awi-d ad d-nsew tamtunt. Wagi d les fours-agi. Wagi. Dagi tessewway zik setti. Karus n uḍex. Mazal traces, ça. Yella wayeḍ ukessar neɣ d wagi? D wagi. Wagi. Amek i s-qqaren umkan-agi? D lmeḍbex. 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 I ssewwayen. Dagi ssewwayen. Mazal tamɣart-agi i d-yecfan. Mazal-itt. Mazal-itt. Mazal-itt, attan deg uxxam, ad tt-id-ẓreɣ, bac ad d-teḥku. Mazal-itt. Ad d-teḥku kan amek tessewwayem akk aɣrum, amek txeddmem akk zik. Dɣa nniɣ-as ad d-teḥku amek i tessewway akk aɣrum, amek i txeddem, amek i txeddem aɣrum-nni, swayes, acu s-tettarram. Asekcum, nettarra-yas leqḍiɛ. Leqḍiɛ? Ah, leqḍiɛ. Si melmi i ssewwayen akka dinna, si melmi, si zik n zik akka ssewwayen dinna aɣrum, tecfiḍ-d akka? Si melmi akka i m-d-qqaren? Kullec ayagi. Ah, si zik n zik akka, jeddi, lejdud-im akk. Nekk deg wasmi ttcfiɣ, yemma deg-s i tessewway. Yemma déjà tessewway. Anhar déjà, aql-aɣ ar mazal ar tura. Mazal, mazal, mazal. Qqaren-d, aql-aɣ ar mazal ar tura. Mazal ar tura. Aql-aɣ ar mazal ar tura. Tebna-tt. Ass ṭṭwamant mi s-tebniḍ, ad s-tecɛel lɛafya. Ad teqqed. Ad teqqed am akken ad teqqed iyerwicen. Amarent ad tessewwayeḍ deg-s. Akken nniɣ-am sfehmeɣ-am. Nniɣ-am ad tesɛu ssirir akka. Dagi, ad terq lɛafya-nni. Wagi, ad s-teṭṭfeḍ, ad t-tesfeḍ urkelli. S uzwiɣ, s uzwiɣ akked walim i tt-tbennu. S wayes i tt-tmesslem, s wayes i tmesslem lkuca-nni? S wayes i tt-nexdem? Ah, s wayes i tt-txedmem. S wayes, xaṭi, d akal kan. D akal kan weḥd-s. D akal kan weḥd-s. Ad s-teṭṭfeḍ imarant, ad s-teṭṭfeḍ imarant tiblaḍin akk akken d timecṭuḥin. Ad s-tebnuḍ irkelli, am akka ad tebnuḍ taxxamt, ad tt-tseqfeḍ. Ad tt-tseqfeḍ. Mbeɛd ad tt-teqḍeḍ. Ah, mbeɛd imarant ad tt-teqḍeḍ, ad tuɣal asmi ad tessewwayeḍ ad tt-teqqed. Ad tt-teqqed. Niɣ amiri-agi imarant ad tessewwayeḍ deg-s aɣrum, mi twalaḍ yumes ciṭuḥ, anda akken tessewwayeḍ aɣrum, ad tesrexseḍ abeḥnuq. Abeḥnuq, ad s-teṭṭfeḍ akka aqeccuḍ, ad s-terreḍ abeḥnuq izeddigen, ad t-teslexseḍ, ad t-tesfeḍeḍ anda akken tesrusuḍ aɣrum, ma yumes iɣden, akken ad d-kksen iɣden, ad ternuḍ aɣrum daɣen. Ad ternuḍ aɣrum daɣen, ad tessewweḍ arma tselkeḍ. Ṣafi s ubeḥnuq, mačči s lḥaǧa, leḥcic. Xaṭi, xaṭi, d abeḥnuq, d abeḥnuq ad teslexseḍ. Ad terreḍ akka uqeccuḍ, ad tesfaḍeḍ yis imaren, ad tesfaḍeḍ yis akken yettamsar uɣrum-nni. Akken yettamsar uɣrum. Am akken ma neswa aɣrum ur texsi. Akka semsel-nni, nesfaḍ akka i d-iṭrajit, nettekkes-it. Kif kif. Kif kif, tagi cfiɣ-as-d i nekkini, ssewwa deg-s nekkini. Lkuca-agi. I tura ma Faḍma, ini-d amek i txeddmeḍ iɣes-agi n tmurt, leqḍiɛ-agi amek i txeddmeḍ, abrid amezwaru yakk amek i txeddmeḍ? Ma yella ur tesɛiḍ ara. Ma ur tesɛiḍ ara yakk, aql-i ad d-awiɣ awren, bɣiɣ ad xedmeɣ aɣrum, ur sɛiɣ ara leqḍiɛ-agi. Ur tesɛiḍ ara leqḍiɛ. Amek ara txedmeḍ, amek i txedmeḍ, amek i txeddmem kunwi? Amek ara s-txedmeḍ? Ad s-teṭṭfeḍ ciṭuḥ n wewren, mačči xalḍeɣ. D awren. Ah, d awren. Ad s-teṭṭfeḍ ciṭuḥ n wewren, ciṭuḥ n lmelḥ. Ad s-teṭṭfeḍ ciṭuḥ n lxel. Ad s-teṭṭfeḍ, ad s-terreḍ ciṭuḥ n waman, am akken tewwiḍ aɣrum. aɣrum-nni. Ciṭuḥ n lxeld i d-tenniḍ. Ah, ciṭuḥ n lxeld, akken ad yismum. Akka ad yuɣal d leqbaɛ. Mi yesmum, mi ara d leqbaɛ-nni, ad tewweḍ aɣrum. Acḥal ad teǧǧeḍ akkenni? Aɣrum tura akken i mi-yewwa. Acḥal ad teǧǧeḍ leqbaɛ-nni akken yewwa s yumayen, acḥal ad teǧǧeḍ akken ad yaweḍ? Ah, leqbaɛ akken ara yeqqim. Imeɛna ad terreḍ. Ah, ma tewwiḍ aɣrum, tessawḍeḍ i leqbaɛ, tesseḥluliḍ iḍarren-nni, ad s-terreḍ leqbaɛ-nni. Mi temsleḍ aɣrum-nni, ad tekkseḍ ciṭuḥ, ad tjemɛeḍ. Ad tekkseḍ ciṭuḥ, ad tjemɛeḍ, ma tewwiḍ aɣrum daɣen ad s-terreḍ. Ad s-terreḍ, mi temsleḍ aɣrum-nni daɣen ad teǧǧeḍ ciṭuḥ. Winna daɣen tewwiḍ, daɣen aneggaru-nni daɣen tewwiḍ ad teǧǧeḍ ciṭuḥ. Ad teǧǧeḍ daɣen ad tjemɛeḍ. Win akken ad tjemɛeḍ, anta tjemɛeḍ tgura? Tujbiḥt. Xaṭi, xas zik ttarran-tt tgura, mi taggara-agi. Zik, zik, nekkini ɣef zik ay teḥkuḍ. Mačči tura, ẓriɣ amek i txeddem. Amek i ttarran, ttarran-tt, nettuqam tabidaḥt, taǧaxt. Nqas tabidaḥt. Ad tt-neqqel, ad neṭṭef imar-nni akka, ad t-nerr daxel mi newweɣ aɣrum, ad d-nekkes leqbaɛ-nni i tbiduḥt-nni, ad s-nerr uɣrum-nni, ad d-nekkes daɣen deg uɣrum-nni deg urekti-nni, ad t-nejmeɛ daɣen i tbiduḥt-nni daɣen, mi ara neww. Tettarram-as awren s ufella, ma ad tjemɛem akken, neɣ akken kan ad terrem d arekti kan, d arekti kan ad tɣummem. D arekti kan ad tɣummem. Ma yella d aɣrum-nni akken ad tewweḍ ad tessewweḍ, wanna tura d tamsalent d aɣrum. Tura teẓriḍ ahat amek. Ẓriɣ, ẓriɣ, akken ad ẓreɣ. Tamsalent imarent d aɣrum. Ad s-teṭṭfem amek ad tuqmeḍ akk tiqruṣ n weɣrum. Ad tezzuzer ciṭuḥ n wuren akkagi. Ad temsal akk akken d timecṭuḥin, akken ad sent-tizmireḍ amek ad d-wwent akk i lkuca-nni. Ad tessewweḍ. Qqarem aḥellab. Qqarem aḥellab, aḥellab dagi. Qqarem aḥellab. Anda akka ttarran ass-agi? Tabiduḥt. Tabiduḥt i s-qqaren. Llan wid i s-iqqaren axaṭer aḥellab. Tabiduḥt. Llan wid i s-, nekkni tura taddart-nneɣ neqqar-as aḥellab. Aḥellab anda ssawaḍen. Din i ttarram ad yaweḍ. Yiɣes din ad terrem arekti ad yaweḍ. Ma teḥwaǧeḍ ad t-id-tekkseḍ terreḍ aɣrum. Ma teḥwaǧeḍ ad temsleḍ aɣrum-nni, ad tekkseḍ ciṭ akken d azegzaw. Ad tekkseḍ akken ur s-tettarraḍ ara awren, ad yeqqim i tbiduḥt-nni. Ma yuli mliḥ uɣrum, ma yuli mliḥ leqḍaɛ-nni, ma tagadeḍ ad ixṣer, tura ttarran-tt deg ufrijidir. Xaṭi, xaṭi, zik. Zik, zik, zik. Ma tugadeḍ. Ula d tura, ula d tura, yella anda ttḥewwiǧin imdanen. Yella anda ttḥewwiǧin imdanen. Ad ssewwayen aɣrum aḥeqq Rebbi ara ixalef axir n win n tura. Ṣafi, aggaḍ ad tessawem deg uxxam, daxel tzeqqa, mbeɛd ad tawim ad tessewwem din. Dinna ara neww. Dinna lḥaramiyat-nneɣ, lḥaramiyat-nsen. Tura nxeddem lkuca-nni. Lkuca-nni. Nessewway-it deg-s iman. Aḥellab-agi tura, ma d-yaweḍ aḥellab-agi, même yekna abrid iɛeddan ar Ṛuman tura, s-igi wwin iɣes-agi. Leǧnas-agi nniḍen ar Ṛuman, ur ssinen ara iɣes-agi, win akka nxeddem deg syagi tewwin. Syagi wwin leqḍaɛ-agi, iɣes-agi. Ur ssinen ara yakk wagi. Même aḥellab-agi, ma d-nini neqqar-as lievito. Lievito, iɣes-agi. Yekka-d seg uḥellab-agi. Aḥellab zik-nni, ma neqqar aḥellab. Neqqar aḥellab, ma yili tesɛiḍ lmal, tetteẓẓgeḍ, tessenduyeḍ. Ad nettuqam imar neqqar-as aḥellab. Ṣafi aḥellab-nni, ad tuqmeḍ ad tessikireḍ deg usikkil. Ayefki-nni ad teẓẓgeḍ fell-as. Ad terreḍ iman deg uḥellab-nni. Mi yekker ad tesmireḍ ɣef teqcact. Ad tesmireḍ ɣef teqcact, ad tessenduyeḍ iman, ad tessenduyeḍ. Mi twalaḍ iman tebda yettkufut-d iman n teqcact, yettuɣal d aseksi. Iman as-tesseḥmuḍ ciṭuḥ n waman, ad s-ternuḍ i teqcact-nni. Ad tuɣal daɣen ad tessendeḍ. Ad tuɣal ad tessendeḍ, ad tessendeḍ, ad tessendeḍ. Mi twalaḍ daɣen, tagi yuɣal d aseksi-nni yerqeq, ad s-tesmireḍ aman iman, imi ad tessendeḍ aman. Ad aqder ayefki-nni. Teqcact-nni, teqcact-nni. Ad aqder ayefki-nni, ad s-tesmireḍ aman. Ur yettacnin mliḥ, ur yettangiḍ mliḥ. Ur yettangiḍ mliḥ. Umbeɛd dinna ad tekksemt, tettarram-d i lmelḥ. Ad inna, iman, ma teḥwaǧeḍ ad tesmireḍ teqcact-nni. Mi teḥwaǧeḍ ad tesmireḍ teqcact-nni. Iɣi n zik ulac tura. Iɣi n zik i yelhan. Ya, ma yemma, iɣi n zik. Nekk cfiɣ setti, ad tt-yerḥem Rebbi, tḥemmel ad tsew mi ara yili isemmum, ad k-tini, ittekkes jjiq. Iɣi yettaxṣer ara. Ixṣer ara iɣi, ixṣer ara. Ma yeqqim maḍi ciṭuḥ i texcact, ad k-ttiẓid. Ma iɛeṭṭel-ikem ciṭuḥ i texcact, ad k-ttiẓid. Imaren ma tessendeḍ, ur ad tekcim ssmem. Ur ad tekcim ssmem. Dagi, cukk zemreɣ ad d-rnuɣ texcact-agi, xaṭer Leqbayel zik ssnen. Acu ttarran d tadimt, ttarran iferki. Iferki, d iqci. La majorité snegdamen-t i wakken ad isew iqci-nni ixeṣṣer ara. Ixeṣṣer ara. Lqeḍɛa ma yewwi am ǧǧit akken 3 ayyam, 4 ayyam, ixeṣṣer ara, xas ur tewwiḍ ara. Ad iqqim deg waman izeddigen. Ilaq wid ara terreḍ i texcact-nni ma tessendeḍ, ilaq ad ten-id-tawiḍ imaren di lḥaḍer i lbir, neɣ d aman, ad ten-id-tagmeḍ ṣṣbeḥ. Imaren tamel ma tessendeḍ, ad tekkseḍ waman-nni i d-tagmeḍ, ad tesmireḍ i texcact-nni. Ad tesmireḍ i texcact-nni, ma tekkseḍ udi-nni, imaren ad as-teṭṭfeḍ ciṭuḥ n waman. Ad s-teṭṭfeḍ, ad s-tebriḍ i wudi-nni daxel. Terna lḥaḍer-nni ara teččem, ur s-tettarraḍ ara lmelḥ. Axaṭer lḥaḍer-nni ur s-ttarran ara lmelḥ, ar d ma yehwa-yak, err-as ciṭuḥ. Err-as ciṭuḥ. Ma yella d ajemɛa ad tjemɛeḍ, ma d ajemɛa ad tjemɛeḍ, ad s-terreḍ lmelḥ. Ad s-terreḍ lmelḥ. Ad tjemɛeḍ, ad tessendiḍ, ad tjemɛeḍ, ad tessendiḍ, ad tjemɛeḍ. Win umi tefkiḍ iɣi ma tebɣiḍ, ad s-ternuḍ ciṭuḥ n wudi, xas ternu-yas. Xas yella-yas. Mi tessendeḍ, iman anda tettarraḍ, iman akken neqqar aḥellel. Nettuqam-it, lebni-t n benna. S talaɣt, netteqlib, nettuqam-it annect-ilat. Dɣa mi d-nekkes udi, ad s-nerr lmelḥ, ad t-nerr daxel. Mi d-nekkes udi, ad t-nerr lmelḥ, ad t-nerr daxel. Akken, akken, ama d asmi tsellkeḍ asendu. Yeqqur akk, ṣafi, yettezgar akk lmal. Ad s-teṭṭfeḍ imar n tiklit, ad t-id-tekkseḍ deg wass n lɛensliya. Asmi ma minin d lɛensliya, ad s-teṭṭfeḍ iman ad tekkseḍ udi-nni tjemɛeḍ akken daxel uḥellab. Ad tɣummeḍ s tadimt, ad s-terreḍ tadimt. Ad t-id-tekkseḍ aman deg wass n lɛensliya. Ad tessefsiḍ, ssefsayent. Ad tessefsiḍ. Ad tessefsiḍ. Ad teṭṭfeḍ imar n tiklit ad tekkseḍ udi. Semmeḥ-iyi kan a Nna Faḍma, wigad i t-izzaǧǧawen, i t-iznuzun, ttawin zzaǧǧawen tifsi, ttawin-t akken i ssefsayen. Zzit. Ttawin-t d zzit. D'ailleurs tura, zik, zik n zik, d udi, zzit-agi, zzit-agi d zzit, d awal n zzit, zzit uzemmur, zzit udi i s-qqaren. Mazal tmura nniḍen tura di la Libye neɣ anda, la tuddar mazal ur ssint ara zzit-agi, qqaren-as udi, udi. Am zik i d-ikka l'olio. Udi, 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 udi. Udi zik i neqqar i zzit uzemmur, ur nessin ara zzit-agi, d aɛraben i s-iqqaren zzit. Nekkni d udi. Axaṭer kif kif, zaǧǧawen-t am zzit, zaǧǧawen tifsi. Sak di sin d-ikka yisem-agi olio. Olio. Ay, ay, ay. Af lɛensla-agi, asmi lɛensla imaren, ad tessefsiḍ. Ad tessefsiḍ, ma tesɛiḍ akk akka lǧerr urkelli, tḥemmleḍ urkelli, ad s-tefkeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Am akken d tunṭict. Am tunṭict. Am akken d tunṭict, ad s-tferqeḍ akk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad tessewweḍ tiɣrifin. Ad s-teṭṭfeḍ ciṭuḥ n wudi taɣenǧayt. Am akken nettarra zzit. Ad s-terreḍ udi-nni. Ad tɛum xir n zzit. Ḥeqqa Rebbi gar udi-nni xir n zzit. Udi-nni xir n zzit. Zik lmal tettnadi lɛali, leḥcic, udi d awraɣ. Imar n tejmaɛt, imelmi mi ihwa, akka tessewweḍ seksu, akk ɣef ad tettfureḍ. Ihwa-yam di hli-s ciṭuḥ akken di-s ad teččeḍ. Ama i lwacu, ama acu deg wad ur tt-xdamen ara. Ur ssewwayen ara di-s lexfaf, ur ssewwayen ara di-s aɣrum n zzit. Akka kan, akka ad tdehneḍ, ad tessewweḍ seksu, ad tdehneḍ, ad tessewweḍ tiɣrifin, ad tdehneḍ, ad tessewweḍ aɣrum ubexsi, ad tessefsiḍ, ad tessisneḍ, ad issisen akk lwacu. Win mi yehwa, atan ad ikkes, ad issisen. Ad yaɣ illa acu ttxedmen, i s-xeddmen lmal n zik. Acu daɣen lmal n zik yettili ixeṣṣer. Ma tesmireḍ akken ayefki, yawan di zeddig ara. Yettaxeṣṣar ayefki n tfunast neɣ lmal-agi neɣ. Yettaxeṣṣar, am icba, mi iẓid ara, ad tessenduyeḍ, Ad tessenduyeḍ, ur yettimɛin ara, ur iẓid yiɣi-ines, ur iẓid yifki-ines. D axeṣṣar i ixeṣṣer. Imi lweqt-nni, ttalint temɣarin iḥercen, yesɛan lmal-agi-ni, ttlawent-tt. Kemmini aql-aɣ ixeṣṣer-am yifki ur tessineḍ ara. Ad tḥewseḍ aql-aɣ ɣef temɣart-nni iḥercen, ad d-tas am tlawit. Wissen akk ara amek akk settent-ten irkelli fell-as irkelli. Wacu tettara, yella wacu tettara neɣ thedder kan akka fell-as? Thedder akka fell-as, ad d-tejmeɛ tiẓgi, lexla. Tiẓgi. Tiẓgi, neqqar-as tiẓgi. Akk kra yellan akk i teẓgi-nni, ad tekkes akk di ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad t-id-tjemɛit, ad t-id-tawit ar uxxam, ad tessirdit, ad tessirdit s leḥwal uyefki-nni. Leḥwal-nni akk n way tessenduyeḍ zik, yuɣal ur iẓid ara uyefki-nni, ad tessirdeḍ akk s teẓgi-nni i d-tewwi. Ad tessirdeḍ akk leḥwal-nni, ad tuɣal ad sen-tɛawdeḍ akk aslili nniḍen daɣen. Ad sen-tɛawdeḍ aslili nniḍen. Yettuɣal am zik. Yettuɣal d am zik. Yettuɣal d am zik. Wagi yeḥḍer ɣas akka, i wakka d uma ixeṣṣer, xedment akka. Xedment akka, yuɣal am zik. Yuɣal yelha. Waḥeqq Rebbi, yella axaṭer Arezqi, uxxam-agi n dadda-k Ɛmer. Ttwaliɣ sɛan tiyemmatin. Sɛan. Dɣa ixeṣṣer-asen. Nekkni nella d lǧiran, nekkni nezdeɣ dagi, nekkni zedɣen dagi. Zgan ttaken anadi ikkil, neqqar-as ikkil. Ad fken iɣi, ad fken ikkil, ad fken iɣi, ad fken ikkil. Akken, akken, armi waḥed akken ccher. Ccher ulac ur d-fkin ara. Ulac ur d-fkin ara. Armi d asmi tekcem-d tmeṭṭut n dadda-k Ɛmer. Faḍma Nadi. Faḍma Nadi. Ad tekcem. Dɣa tenna-k, nniɣ-awen ala, setḥaɣ ad kecmeɣ. Yenna-yas baba, ad yerḥem Rebbi d amɣar, lxir ncallah, Faḍma Nadi. Ayɣer tsetḥaḍ ad tkecmeḍ, ayɣer? Tenna-yas, a Sidi Muḥend, zik-nni ttakeɣ-awen-d ayefki, ttakeɣ-awen iɣi. Ttuxedɛeɣ, ixṣer-iyi uyefki-inu. Dɣa yenna-yas baba, ad yerḥem Rebbi, yenna-yas ixṣer-am uyefki-inem, i kemm a tarwiḥt-im ur tufiḍ ara ixṣer, nekkini ad tsetḥaḍ deg-i ur yi-d-tefkiḍ ara. Ixṣer dayen. Ixṣer dayen. Akken akka tella yiwet tmeṭṭut n dagi truḥ-d. Tettlawi ayefki-agi ixeṣren. Tettlawi, a tura amexluq-agi i m-d-nniɣ akkagini, tamexluqt-agi d lwasila. Malḥa Qasi-agi ṭerḥan, tettili-as muqel n Ɛmer-agi Muɛend n Ɛmer. Xwalen, xwalen, xwalen. Armi d asmi tekker tmeṭṭut-agi n Ɛmer Muɛend n Ɛmer, ad ten-yerḥem Rebbi, tesqaṭeɛ-as i tmeṭṭut-nni. A leflan teǧǧa, tenna-yas ayɣer? Tenna-yas lukan ad teẓreḍ ay yellan, ay yellan, ay yeḍran, ay yeḍran, ay yellan. Tenna-yas aha tura lɣerḍ-im, nekkini ad leḥḥuɣ ar lǧamuɛa. Dagi ttẓallan lǧamuɛa, ṣṣeḥ ṭṭriḥa. Ad leḥḥuɣ ar lǧamuɛa, a Sidi Belqasem. Tura mi d-uɣaleɣ i lǧamuɛa, ad d-ɛeddiɣ syagi. Truḥ ar lǧamuɛa, tɛedda-d akked bab n uxxam-is. Ad tekcem ar uxxam, tefka-yas-d akk leḥwal-nni mi ara tili tessared. Mi n-tessared, wellah ma ẓriɣ amek. Ih, ur lliɣ ara din. Ur ẓriɣ ara amek tessared-it. Tuɣal tliwa-t akk, yuɣal ara akken yella. Yuɣal am zik. Tettekkes-d udi yiẓid, tettekkes-d ayefki yiẓid. Ass-nni maɛna mi tekcem kan tmexluqt-agi, mi tewwa teččur-d tasukra, tettawi waḥed 3 litrat. Deg lɛum testani tesɛa. Dɣa tessers-it-id i baba. Yenna-yas, ay a Sidi Muḥend, ass-agi teɛya ceddiɣ ɣef yifki-inu. Dɣa yenna-yas baba, ad t-yerḥem Rebbi, lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ad ixdeɛ Rebbi kra ixeddɛen. Axaṭer qqaren-as, llant tid yesxuttucen, ttekksent-tt. Ttekksent-tt. Llant tid yesxuttucen. Imi yella d yesxuttucen ayefki, yettaf ara anda ara yeṭṭes. Yesɛa ddnub, yesɛa uk, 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 uk. Ayen i d-ifka lmalik. Nnbi besmellah, ayen ur d-yefka ara lmalek, Allah ibarek, ayen i d-yefka, yefka-t-id. Ilaq ad tesɛuḍ. Ayen i d-yefka, yefka-t-id.